Txhua tus, tsis hais tus hlob los yog tus yau, tus laus los yog tus hluas, cov nyob deb nyob ze tag nrho, nrog rau ib tsoom phooj ywg sawv daws nej tseem muaj lub siab zoo tuaj koom kuv tus niam laus thiab kuv tus niam laus thiab ob tug vauv wb ua ib qho kev lub rooj mov khi tes rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd thiab na. Tom ntej no ces kuv ho xav ua tsaug rau cov niam laus txiv laus thiab cov niam hlob txiv hlob, cov niam ntxawm txiv ntxawm, cov niam tij txiv tij, niam tij thiab tij laug, rau cov muam thiab yawm yij thiab niam pog txiv yawg los rau cov hlob. Kuv zoo siab tias nej tseem qee nej lub sij hawm los yog nej lub sij hawm tuaj pab ua ib qho mov los yog nqa tej Hmoob, nqa tej txiv hmab txiv ntoo los yog pab nqa tsawm pab tua ib tug tsiaj tuaj pab kuv tus niam laus thiab peb cov me nyuam tag nrho, los rau ob tug vauv ua ib rooj kev khi tes rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd thiab na. Nej tej kev txiaj ntsig wb yuav khaws rau wb nruab siab mus tas ib txhis. Tom ntej no yog tsis hais xwb hais thov hu es wb yeej yuav tuaj koom kom tau nej sawv daws na. Tsis li ntawd kuv yuav xav hais ob peb lo lus rau kuv niam kuv txiv nkawd. Kuv yuav hais ntev zog tab sis nej txhob xav li cas na. Los yog kuv niam nkawd hnub ces wb yuav hais tau ntau zog los tsis txhob xav li cas. Ces kuv ho tsis tau hu kuv lub npe no yom, kuv yog Voos los yog Stephanie los yog Ko los yom, ces kuv muaj ob peb lub npe thiab niam Txawj Pwm no yom. Ces hu kuv li nyob sab ntawm nej hu kuv li cas los yeej tau tas. Ces kuv ho yog lawv hais yog Num Cuab tus nyab hlob no yom, kuv yog Num Cuab tus nyab hlob ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd ho nyob ntawd thiab. Kuv zoo siab tias nkawd tseem tuaj koom rau wb thiab deb deb los nkawd tseem tuaj koom rau kuv niam thiab kuv txiv pab wb khi txoj tes ib txoj hlua rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd thiab na. Ces tom ntej no kuv ho thov hais rau kuv niam. Kuv niam, koj yog ib leej niam zoo tshaj plaws nyob ntiaj teb no. Thaum peb tuaj Meskas teb peb txom txom nyem, koj niam mus nrhiav tau txoj hauj lwm ua, thiab koj tseem xaws paj ntaub, xaws kaus mom, xaws khaub ncaws Hmoob, coj mus muag thoob zej thoob zos. Koj mus tiv nag tiv tshav ntuj kub los koj mus tiv. Koj niam rau siab mus khwv kom koj tau me ntsis nyiaj coj los caum peb cov txiv tub. Koj muab koj txoj kev zoo siab coj mus hlawb, muab coj mus cia hlo rau nram qab. Koj muab koj txoj kev zoo siab cia hlo koj twb tsis khuv xim. Koj muab peb txoj kev zoo siab coj los xaiv hlob. Txawm koj tsis tau hnav los tsuas kuv thiab Ntsuab tau hnav. Txawm koj tsis tau rau los koj tsuas Ntsuab tau rau. Koj txoj kev hlub loj mus nkaus lub ntuj, dav mus nkaus daim av. Thiab kuv hais rau koj hais tias kuv niam, koj yog ib leej niam zoo tshaj plaws nyob lub ntiaj teb no. Koj niam tu wb loj hlob, koj twb tsis khuv xim koj tej zog. Kuv hais rau koj hais tias niam, xyov muaj txoj hmoo dab tsi Ntsuab wb thiaj muaj txoj hmoo yug los ua koj leej ntxhais rau tiam neej no. Thaum wb muaj mob los koj niam mus nrhiav tshuaj kho, nrhiav neeb nrhiav yaig los kho. Koj niam qhia wb kom wb txawj kwv txhiaj, txawj ntaub txawj ntawv, txawj lus paj huam. Koj niam qhia kom lo vau los txawj qhia ub qhia no rau Ntsuab wb, koj hais rau wb tias me nai, kuv yuav qhia neb na, rau rau siab kawm os. Tsis rau siab kawm lawm hnub tsis muaj kuv tsis muaj twg qhia neb na. Koj tej lus kuv khaws ntsa ntsoov rau kuv lub siab, kuv yuav tsis coj, kuv yuav tsis muab ua plawv li. Tsis li ntawd thiab, tom no, tom qab no kuv mus yuav vauv lawm, kuv yeej mus yuav vauv deb deb lawm na yom, kuv mus yuav deb deb twb tau ntev ntev xyoo. Mus txog mus wb mus yuav vauv koj, wb rau siab mus kawm ntawv, wb mus full time college tsis muaj nyiaj. Wb ob leeg ua hauj lwm, kuv hais rau koj, kuv hu rau koj hais tias, kuv niam, kuv tshaib tshaib plab, koj hais rau kuv hais tias, me nai, txhob tshaib plab os, tag kis kaj ntug kuv thiab koj txiv wb tseem mus tua qaib, wb mam xa ib thawv ib tawv qaib tuaj rau koj thiab vauv neb na. Tag kis kaj ntug xwb koj twb xa overnight tuaj txog nrog rau cov zaub mov nrog rau zaub tib si. Niam thiab txiv, nej txoj kev hlub loj tshaj plaws li. Tsis li ntawd thiab, kuv tag nrho kuv muaj tsib tug me nyuam. Txhua txhua xyoo koj tuaj tu kuv, kom kuv puv hli, tsib zaug tsib xyoos koj tuaj tsib zaug, tuaj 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 tu kuv cov me tub me nyuam. Me nyuam muaj mob los koj nrhiav tshuaj kho, kuv cov me nyuam muaj mob los koj niam nrhiav noj neeb nrhiav yaig coj los kho. Niam, xyov hmoov dab tsi es kuv thiaj yug los ua koj tus ntxhais tau tiam neej no. Tsis li ntawd, koj tuaj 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 txog kiag koj mob zoo koj tsis tuaj los koj tseem tuaj qees thiab. Koj txoj kev hlub xyov kuv yuav pauv li cas thiaj pauv tsis tag rau koj kuv niam. Kuv thiab vauv wb hlub rau koj heev, wb twb tias wb yuav ua ib rooj mov rau koj, kuv thiab Ntsuab thiab wb thiab vauv wb ob leeg peb sawv daws plaub leeg twb tias peb yuav npaj siab ua rau koj. Wb pheej muab ncua hnub dhau hnub, hli dhau hli, xyoo dhau xyoo, twb tau tau xyoo no lawm. Kuv paub tias koj tu tu siab lawm, koj txhob tu siab mog kuv niam. Wb yeej khav ntsoov wb lub siab tias wb yuav ua rau koj thiab kuv txiv ne. Txhob tu siab na. Tom ntej no kuv txiv, kuv xav hais ob peb lo lus rau koj. Kuv txiv, koj yog ib leej txiv zoo tshaj plaws nyob lub ntiaj teb. Thaum peb tuaj Mes Kas teb txom txom nyem, koj hais rau kuv niam hais tias, koj niam, kuv xav mus kawm ntawv, xav mus kawm ntawv seb kawm tau hauj lwm, kom kawm ntawv tiav seb puas muaj neeg txais kuv ua hauj lwm puas them nyiaj ntau. Kuv niam niam mus hais tias koj mus tsij rau siab kawm ntawv, kuv mam li khwv thiab koj mus khwv thiab. Koj mus khwv ua hauj lwm part time thiab koj tseem mus kawm ntawv full time thiab. Txiv, kuv thiab Ntsuab ntsia koj, koj khwv tshaj plaws li. Koj tseem muaj me ntsis hauj lwm los txawm cawm kuv niam peb sawv daws thiab. Kawm ntawv los koj tsis kawm, koj txawm mus kawm txhua txhav txhua yam. Kab tshoob kev kos los koj txawj, hu plig los koj txawj, kev cai Hmoob los koj txawj. Koj lub siab loj tshaj plaws, siab dav tshaj plaws, lub siab dawb tshaj plaws. Tus hlob tus yau los koj pab tag nrho. Tus sab nraud los koj twb tsis paub, koj cev nyiaj tsis khuv xim. Koj hlub cuag txhua tsav, koj txhua hlub txhua tus. Kuv txiv, koj yog leej txiv zoo tshaj plaws lub ntiaj teb no. Yog tias kuv pog nyob kuv pog tsis xiam, kuv ntshe kuv pog yeej yuav rub koj hlo los khawm rau lub xub ntiag hais tias me ntxawg, koj niam rau rau siab kawm ntawv, koj kawm ntawv tiav, kuv pab koj zoo siab heev me ntxawg, kuv hlub koj. Kuv txiv, txawm kuv pog tsis pom koj nyob los los Ntsuab, kuv niam peb twb pom koj, peb zoo siab tias koj rau rau siab nrog koj niam kawm txhij kawm txhua, txawj txhij txawj txhua, koj niam qhia wb txhij txhua tag nrho li. Kuv thiab Ntsuab wb ntsia koj zoo li ib tug txib fwb los ib tug nais khu rau wb. Thaum wb yau koj niam qhia wb kom wb txawj ntaub txawj ntawv, Meskas los kom txawj, kev cai Hmoob los txawj, koj niam qhia rau wb txhua txhav txhua yam. Koj hais rau kuv tias, me vauv os, rau siab kawm na, tsis kawm tsis muaj ib hnub tsis muaj kuv lawm, luag saib tsis taus neb na, neb tsis muaj nus muag, neb tsis muaj nus, rau rau siab kawm os. Kuv niam khaws koj tej lus coj los ua neej txog tav no. Kuv txiv, cov laus piv txoj lus hais tias, tus tub kiv ib txhis, tus ntxhais kav ib vuag. Kuv hais rau koj tias txiv, tiam neej no kuv muaj txoj hmoo los koj ib tug ntxhais, kuv los ua ib vuag xwb los koj txhob tu siab. Thov kom lwm tiam kuv thiab Ntsuab wb muaj txoj hmoo rov qab los yug ua kuv niam neb ib tug me ntxhais, rov qab muaj los yug ua neb ib tug me nyuam dua. Es thov kom Yawm Saub tso wb los ua neb ib tug tub cag, wb los tuav neb koob neb npe, los yuav poj yuav sev, los yug me tub me nyuam rau neb vaj neb tsev, los tuav neb koob neb npe kom tas ib txhis. Vim tias tiam neej no wb muaj txoj hmoo los yug ua neb ntxhais lawm. Lwm tiam wb cov pob se, cov poj cov sev mam li los yug me tub me nyuam muab neb hu pog yawg. Vim tias zaum no, vim tias tam sim no wb cov me nyuam muaj txoj hmoo los muab neb hu niam tais yawm txiv lawm. Kuv txiv, kuv paub tias koj twb tu tu siab tias Ntsuab wb ntshe wb twb tsis muaj txoj hmoo ua tau ib pluag no rau koj. Koj txhob tu siab, kuv niam los kuv niam ntshe kuv niam twb tu tu siab lawm. Wb hlub nej heev li os kuv txiv thiab kuv niam. Nej yog ib leej niam zoo tshaj plaws, nej lub siab loj npaum lub ntuj, nej lub siab dav npaum lub daim av. Wb yuav khaws nrau lub siab mus tas ib chim, xyov tiam neej no wb yuav pauv li cas thiaj pauv nej txiaj ntsig tsis tag. Nej txhob tu siab, zaum no koj no vauv thiab kuv thiab Ntsuab thiab txiv laus, peb sawv daws thiaj koom ib siab ua ib rooj mov me me ais no rau neb xwb los nej txhob tu siab. Zaum no zaum ib xwb, tseem muaj lwm zaus ntxiv thiab wb tseem yuav ua loj ntxiv rau neb. Txhob tu siab. Thov kom Vajtswv los yog Yawm Saub pov hwm pov yawm neb, es kom neb tu plig los nrog wb nyob, kom puv 120 xyoo, es nrog wb nyob kom laus nkoos. Me me ais no xwb los txhob tu siab, peb sawv daws hlub koj thiab kuv txiv neb tshaj plaws li na. Kuv yuav los hais kawg no rau kuv tus niam laus thiab kuv tus txiv laus. Niam laus Ntsuab thiab txiv laus. Niam laus, kuv hais rau koj hais tias txiv laus neb ces neb yog tus hlob ces neb yeej ris lub nra hnyav tshaj kuv thiab niam txiv hluas wb. Dab tsi los hu Ntsuab, dab tsi los hu txiv laus. Koj twb yog tsis li ntawd, neb ob leeg hlub kuv niam kuv txiv tshaj plaws li thiab. Thaum kuv niam mob stroke, txiv laus, tej thaum wb tsis khoom mus los koj niam mus nyob tim thiab ho mus nyob nrog kuv niam ua hauj lwm lawm, hauv koj lub company zov kuv niam ntiv. Kuv niam rau khau tsis tau los koj niam pab muab khau kho kuv niam rau. Txiv laus, koj los yuav kuv tus niam laus, koj los twb tsis yog koj niam kiag los koj txiv los koj hlub li koj npaum koj niam koj txiv thiab. Koj tej kev txiaj ntsig kuv thiab txiv hlob wb yuav coj mus tag ib txhis. Txawm wb lub ncauj tsis hais los wb lub siab yeej khaws nroos rau wb lub siab tias nej txoj kev sib hlub zoo tshaj plaws. Ntsuab, koj niam muab ib sab los ua niam, ib sab los ua txiv rau kuv, ib sab los ua ib tug nus, ib sab los ua ib tug niam laus rau kuv. Koj hlub txhua leej txhua tus, koj muab koj txoj kev zoo siab cia pem qab hlo. Koj niam muab peb tej kev zoo siab coj los ua ntej. Koj pab txhua leej txhua tus, nyiaj txiag los koj muab siv tsis khuv xim. Kuv thov txim tias kuv twb ua tsis tau npaum koj rau kuv niam kuv txiv, vaj tse los koj yuav tas, tsheb los koj yuav tas. Txawm kuv ua tsis tau li no los koj twb yeej ua tau ces cuag li kuv ua rau kuv niam kuv txiv nkawd lawm thiab. Kuv zoo siab tshaj plaws, koj tsis yog tias koj tseem hlub kuv niam kuv txiv thiab, koj tseem los ua ib cag hlub kuv yawg tib si thiab. Koj thiab txiv laus neb ris lub nra hnyav tshaj plaws, kuv thiab txiv hlob wb xyov wb yuav pauj nej txiaj ntsig npaum cas thiaj li pauj tag tau tiam neej no. Thov kom lwm tiam es wb rov qab los ua nus muag, thov kom lwm tiam wb los ua kwv tij kwv npawg na yom. Rau qhov tiam no wb tau ua niam laus niam hluas ces thov kom lwm tiam wb yug los wb muab txoj hmoo rov qab los ua kuv niam thiab kuv txiv nkawd ib tug me nyuam. Wb los wb mam hlub kuv niam kuv txiv nkawd, wb los kav kuv niam kuv txiv mus ib txhis. Kuv tsis muaj dab tsi hais ces muab no rau ua tsaug rau neb xwb. Kuv lo lus ces los xyoo no xwb. Kuv thov ua tsaug rau neb sawv daws txhua leej txhua tus cov niam txiv tag nrho, niam txiv kwv tij neej tsa tag nrho, tsis hais tus hlob tus yau, nej sawv daws tseem muaj lub siab zoo lub siab dawb tuaj koom kuv thiab kuv tus niam laus thiab wb ob tug vauv peb cov me nyuam ua lub rooj mom khi tes no rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd thiab. Ua tsaug ntau ntau.